Быйылгы сылга Улуу Кыайыы 75 сыла бэлиэтэнэринэн, Кыайыыны аҕалсыбыт Ийэ дойду көмүскэлигэр сырдык тыыннарын толук уурбут, тыылга хаалбыт дьоммут-сэргэбит эрэйи-муҥу көрөн туран, Кыайыы туһугар көмүс төлөһүннэрин тохпут ол кэмнээҕи ытык дьоммут кэриэстэбиллэрэ үйэ-саас тухары умнуллуо суохтаах. Олоҥхо дойдутун ньургуннара бырайыак тэрээһин үлэ улахан суолталаах, дириҥ өйдөбүллээх. Модун дойду Советскай Союз бары норуоттара Ийэ дойду көмүскэлигэр биир киһи курдук оччотооҕу государство салалтатын халбаҥнаабат дьаһалыгар туруммуттара. Кинилэри кытта саха ньургун уолаттара хорсунтан хорсун быһыылары көрдөрбүттэрэ. Саха сириттэн үрбэ түөрт киһи Советскай Союз Геройун аатын ылбыттара. Кэлин Михаил Михайлович Стрекаловскай Россия Геройа буолбута. Бу Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоннортон биирдэстэрэ Советскай Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопков буолар. Кини сылдьыбыт сырыыларын сырдатыыга уонна үтүө аатын тилиннэриигэ дьаныардаахтык үлэлээбит, герой дэппит сүҥкэн үтүөлээх киһинэн, биир дойдулааҕа, СССР бэчээтин туйгуна, Саха Республикатын Платон Алексеевич Ойунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Томпо, Таатта улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Васильевич Кустуров буолар. Федор Матвеевич Охлопковы мин оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Кини биһикки Кириэс Халдьаайы биир кыра бөһүөлэгэр бииргэ олорбуппут. Оттон 1946 сылга сэрии бүппүтүн кэннэ Дьокуускай куоракка үөрэнэ сылдьан мин билэр ыалбар түспүтүнэн сэрииттэн хайдах харбытын илэ харахпынан көрбүтүм. Киһим гимнастеркатыгар түөрт орденын иилиммит этэ уонна дьүһүнэ-бодото сэрии кэннинээҕиттэн кыратык да уларыйбатах, бэйэтэ бэйэтинэн этэ. Онтон мин Кыайыы 20 сыла туолуутугар бу киһи тоҕо герой оҥорботохторо буолла диэх курдук туман курдук өйдөөх өйдөөммүн архыыпка баран үлэлииргэ быһаарыммытым. Онон икки сыл Москва таһынааҕы Подольскай диэн куоракка оборона министерствотын архыыбыгар үлэлээбитим. Онус кини туһунан фронт хаһыаттарыгар суруллубутун үксүн көрөммүн наһаа сөхпүтүм. Уонна кини наҕараадаламмыт бары докумуоннарын барытын түргэн баҕайытык булбутум. Онно көрдөхпүнэ сүүстэн тахсата бу киһи аата уола бу хаһыакка ахтыллыбытыттан наһаа дьиктиргээбитим. Биир хаартыскатын Попин диэн бэйэтэ иннинэ снайпердаабыт өссө Англия баран бэргэн ытааччылар күрэхтэһиилэрэ кыттыгып киэбит, сэрии ылыар мойор званиелаах бу киһи аан бастаан охуокка туһунан очеркалары, зарисовкалары суруйтаабыт эбит уонна кинини хаартыскаҕа түһэрбит эбит. Онтон кини кэлин Ити кырыс сиргэ олорорун Семипалатинскай диэн куоракка олорорун тиийэммин буламмын, өссө Коровицын диэн киһини булбутум. Ол Коровицын окуопка били винтовкатын тутан өрө тутан турарын. Оттон Попель бэйэтэ ыһытан ытаары ытарын кааскатын иккиэннэрин ол Коровицынтан кытта ыламмын ол икки каасканы булан турабын. Уонна өссө Попел ити Окулуков саллааттар иннигэр туран эрэ тыл этэ турарын түһэрбитэ эмиэ баар. Дьэ, оттон кыайыыны буоллаҕына, бу кыайыы бырааһынньыгын Хрущев саҕана кини Сталина баҕа көрөр киһи үс-түөрт сыл кыайыы гына бэлиэтэммэтэҕэ. Онтон Атын атын дьоннор былааска тахсыбыттарынан, дьэ бу Кыайыы бырааһынньыга хайаан да бэлиэтэнэрэ буолуо диэн, хаҥа дьоннор норуоттан норуокка биллиэхтэрин-көстүөхтэрин, аптарытыат ылыахтарын наада. Онон Кыайыы кыынын хайаан да бэлиэтэхтэрэ диэн өйүнэн мин околокко бойобуой сырыыларын туһунан аҕа уонтан тахса. страницалаах справка бэлэмнээбитим. Ол ыспыраапкабын обкомҥа бэйэбит военкоммутугар военкомаппытыгар уонна кини сэриилэспит армиятын командующайа Баграмяҥҥа уонна өссө эбиитин Коммунистическай партия киин кэмитиэтигэр наҕараадалыыр отдела баар. Ол онно ол биир экземпляр онно ыыппытым. Онно аны обком кинини дьоруойга түһэрэр мин этиибин ылынан урук наҕараада эми түөрэ ыыппыт докумуону тугунан военкомат линиятынан ол былаана мин Москва сырыттахпына өссө үсүһүн бара сылдьыбытым били атын өйөбүл ылаары бу маннык киһини киин хаһыаттарга таһааран өйөбүл ылаары онно тиийэ сылдьыбытым. Онно сырыттахпына миэхэ этэллэр: бастаан сорохтор сирэйбин харахпын көрөллөр, туох буолбут киһиний диэтим бу киһи хайдах-хайдах киһиний диэх курдук көрөллөр-истэллэр этэ. Онно биир киһи, ол Баграмян диэн генерал оборона министрин тыылга солбуйааччытынан олорор тиийбиппэр кэпсэтэн көрөн баран эппитэ: «Эһиги хойутаабыккыт, мин билэрбинэн диэтэ кини, 1200-тэн тахса киһи, ол аата Аҕа дойду сэриитин кэмигэр дьоруой аатын ылбыт дьоннор ахсааннарыгар элбэх киһиэхэ дьоруойу биэрэргэ диэн туруорсуу киирбит эбит. Онон биир хойутаабыппын өйдөөммүн обкомҥа кэлэммин айдаан тардар буоллаҕым дии. Ол тардаммын иккиһин аны партийнай линиянан диэн оччотооҕу аатыран түһэрбиппит. Ону докумуон барыта бэлэм буолбутун кэннэ Гайшмен диэн ол киин кэмитиэт инструктора баар этэ, саха эрин көрөр-истэр киһи. Ол киһи Москвалыыр буолбутугар сиэбигэр уган ыыппыттара. Кыайыы күнэ айас чугаһаабытын кэннэ Сүүрбэттэн элбэх хонук хаалбытын кэннэ биһиги докумуон оҥоро сатыыртахпыт дии. Дьэ ол онно Гайшмен сиэбигэр уган ыыппыппыт докумуоммут. Хайта эрэ киһи бэккиэн курдук түргэнник сэрии 18 кыттыылааҕар өлбүттүүн тыыннаахтыын кыттыылаах Эбэскэ Союз аатын биэрбиттэр. Онтон биэс киһитэрэ тыыннаах дьоннор. Онно дьэ кини төрдүс киһинэн киирэн үрдүкү эбиэт президиумун ыйааҕынан кини ол ол биэс тыыннаах дьоннор ортолоругар итинник үрдүк ааты ылан кэбиспит кэбиспитин мин көрбүтүм оттон оччолорго манна үөрүү-көтүү бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран дьэ икки маннык уолу бэлиэтиэхпин кэлин. Суухап диэн эмиэ кинини кытта кини дивизиятыгар снайпердаабыт киһи Борис Сухов диэн киһи сүүстэн таха фашиһы кыдыйбыт эмиэ биллиилээх снайпер аатта уһун баҕайы сурук ыытан турар. Ол сурукка этэ эппит этэ бу Дьэ, бииргэ эрэлэспит табаарыһым тыыннаах дьарыктан үөрдүм диэн, үөрэммин ытаатым диэн, эн миэхэ уһуруй хайдах олороргун суругу бырааппыттан күүтэрбинээр ордуктук күүтүөм диэн суруйбут этэ. Аны атын киһи Бустингин Атласов диэн саха киһитэ эбит, Чукотка диэн геологтыы дьарык үөрэхтээх киһи. Ол киһи уруйбут мин эдэр да үөрэнэ сылдьаммын, оҕо сылдьаммын халысхан киһи атын суолунан баран испитим диэн эн тускунан хаһыаттарга ааҕан баран дьэ ол онно оннук миигин мэһэйдиир куһаҕан санааттан быыһанаммын үөрэнэммин билигин геолог буоламмын уонча сыл чиэһинэйдик үлэлээбитим туһунан эйиэхэ бурдук биллэрэрбин иэһим быһыытынан ааҕабын диэн сурук ыытан туран. Оттон манна дьэ обком эҕэрдэтэ диэн бары үрдүкүтэри тыла барыларын эҕэрдэлэрэ диэн улууспут билиҥҥинэн оройуон оруккунан оройуоннартан эҕэрдэ диэн. Туох да баһаам этэ. Соҕурууттан ол сэриилэспит фронун командующайа Баграмян эмиэ телеграммата кытта кэлбитэ. Оттон Конев маршал буоллаҕына, кинини Россия улуу снайпера диэн ааттаан эмиэ аҕырда ыытан турар. Дьэ онно диэтиирдик мин кыттыспыт дьыалам, мин туруорсубут дьыалам сүһүөҕэр турбутуттан урук түһэрбитин билигин да ардыгар киэн туттаҕыныбын. Саха норуотун биир чулуу уола Федор Матвеевич Охлопков олорбут олоҕун, дьон-норуот туһугар үлэлээбит үлэтин-хамнаһын, майгытын, сигилитин, бар дьонугар сыһыанын, хайдах сэриилэспитин, общественнай үлэтин сыана баһан уһалыччылаах биир дойдулаахтарын этиилэринэн түмүктүөххэ сөп. Оттон өстөөх сиэмэхтии саба түһүүтүн түмүгэр булдьаҕа таптаран, буомбаҕа түбэһэн эбэтэр хоргуйан суох буолбут мөлүйүөнүнэн сэбиэскэй дьоннор иэстэспит герой Федор Охлопков аата саха норуотун уолаттарын Ийэ дойду кутталга киирбит кэмигэр холобура суох хорсун быһыыларын түмэн кэпсииринэн, киэн туттуубут, албан ааппыт сорхото буолан, орто дойдуга сахалыы саҥалаах баарын тухары умнуллуо суоҕа. Саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов тылларынан түмүктүүбүт.